Guys, ningixolele manje ndineentongo futhi nemikhala kusesekuseni. Enye into kaloku mna ndivuka ndenze wami umsebenzi before ndiyosebenzela belungu. Nayazi nani kudala natsho ijani funeka ibe nee-options. Qha ke nina ke nisuke nicinge ndithetha ngobufebe xa nditshoyo because nizithanda impundu ingathi nabhaptizwa ngamanzi bevasa ipeyinti. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ndivuke ndapreparisha ezi orders yeMonti, Mdantsane, Tinarha, Mthatha, Rustenburg, steak spread. Xa ndilahliswa yile nto uba le i-order umzekelo for ii-items eziyi-6 ezi ziyangapha elibode ngumntu oyi-1 lo uthenge le order. And yona ndindilahlisayo uba ingene ngalaa mini yalaa video yalaa ntwana hayi enxiba ibrand ithentiyeni isidima sam. Ndixwalela chicken chunks sinesidima. But ke asikho lapho namhlanje guys. Kubekho ii-grown-ups ke zipavayo nazo. The boy never lied. Iqole endidom kanjani nina for this is more than just a brand. This is a legacy I'm building for ingcosi yami. But ke xa usisibhanxa esine-tunnel vision because you are driven by hate, awuzuzibona ezinye izinto ezenzekayo apha emacaleni.